Hey! Boyuna gitmeden vardım ve sağ da aynı. Araba neresi? Araba neresi araba? Tabii. Ne yaşarsın serpas. Yok hayır. Abi canım istiyor. Yok borçlu, yok. Ya araba çıkamıyor buradan acabası. Hoş bol rekini ben verem bak ya. Bol rekini verem. Hay ke bacha. Ha. Yani mab gira do mab do. Şuraya ki. Ey bacha. Bırak bak ayak bırak. Yok. Paço. Ata ol. Ay bak. Bu bayağı. салом алейкум ҳамада бародар, шумо канали АЧОИБ ТВ-ро тамошо доред. ҳай видеоро диден, гап дар бораи чӣ рафтестай ва ҳам тамошо карден чӣ хел одамо талпа кардаган. Рости гап ҳамин саҳар ай худ хестум, аллакай чанд кас занг зад дар бораи ҳамин гап зад. бисёри ҳам шиносо занг зада гуфтанд ки ҳам хеле дар ҳама ҷо ҳам хеле шидестай ки гуфта границаҳо маҳкам мешава ай сабаби коронавирус дигар Точикистон дар орд намедроя. ҳамин сабаб орд то 500 сомона ёки то 700 сомона нархш мехеза гуфта мардум ҳама рафта орд харидестай. Рафтум аллакай дари магазин ҳама ҷамъ шидагӣ ду-се халтаи орд гирифтай як хело 5 халта орд гирифтай барои суми орда додан очрадай мардум суми орда дода ордора борд кардестан. Баъд рости гап Қурғанда як кор доштум, рафтум Қурған ҳамун ҷои мағозаҳое ки орд мефурӯшанд ба дараҷаи одама ки ҷои по мондан нестай. Бовар ки барои орд ҷангай, одамо орда сари кит када арғубода фақат ордай. Конечно این خیلی اوضاع را پهن کرده مردم زرازید کنی کنشنا ارد قیمت میشه برای کی ما خودم با چشم خودم دیدم ای مغازینو یا خیلی رفته 10 قبچه ارد گرفته است 10 خونش 3 4 قبچه اردم دوره رفته 10 قبچه ارد خریدسته تو فکر نمیکنی که مثلا در همین مغازین 100 قبچه ارد 10 آدمی که رنگ تو بیای 10 قبچه ارد بگیره او یک بیچاره ای که با یک عذاب در یک ماه یک قبچه ارد میخره او در ارد نمیمونه یگان گپ نیست کاک ابیش نه ارد تمام شد برای یک قبچه ارد بخر مثلا برای ما خودم در هم اویلم تو همون محصولات خوراکم تمام نشود اگر مثلا همون شکر همین روز در خونم تمام نشه من پگاه رفته 1 کیلوگرم شکر نمیخرم بعضی انا خیلی اوزه ها خودش نرخ همین محصولات را قیمت میکنه دریا توماش سال 2011 بود یا اینکه 12 زمین میجنبه گفته وست توجیکستان در میدان یک شب روز شاو خوب نشده در میدان گشته بودند شاو خوب نشده تحت دوم کوچه با کوچه راه به راه
додвой када гаштанд. Баъд пагашта фаҳмиданд ки и гапу чапа як хел дуздо, як хел ғоратгаро ҳам хел паҳн кардан. Мардум ки айхонаш буромада дар майдон кисод бисёр чизора ғорат кардан, бисёр чизора дуздидан бурдан. Анами ордам қимат мешава, орд 500 сум меша, орд 700 сум меша ёки орд 1000 сум меша. Ямана хел паникай у одамо ана хел паника када маҳсулотое ки мисол ордое ки чандин вақта аллакай як хел сурокош буд мешава, ба ҳами паника ҳамун чизошона фурӯхтестанд. Ягон гапи дига нестай. Ҳамаи халқи тоҷики сода ҳай, мо ки содаем, ҳамаи моро саргардон кадестай. Бароям қай ягон чида бовар накунен, ҳама 100% ай, ягон чи нестай. Орду тамом шид, бура як қопча орд бухар то тамом шидан шад. Ягон чи накад бо мегум ки ту вақте ки дар хонат орд дорию бо рафта 10 қопча орд мехарӣ, ҳамун маҳсулот ки дар бозоро ки камчин шуд, албатта нархи ӯ мехеза. И нархи бозора инами халқ худуш мебардора. Бароям касе ки дар Тоҷикистон ай бародаро ба худо бас кунен, ягон чи нестай. Орду тамом шида боша, бира як қопча орд бухар. Нахар 10-20 қопча. Ту мехари мисол ту як хел пулдори мехари 10 қопча орда, ӯ бечораи камбағал як қопча орд харида наметавона. Вақте ки маҳсулот дар бозор камчин шид, албатта нархи ӯ боло мехезад. Ӯ бечора хурданаш дар кор, ба бечорам зиндагӣ карданаш дар кора. Чӣ дар кора ми овозаро паҳн мекунин? Чӣ дар кора паҳн када мардума саргардон мекунин? Як чиз дига мегум бародаро, ира фақат худованд худуш медона. Худованд риски ҳамаро додагиай. Ба ҳар овозаву гапи дурӯғи ҳар бесавод ҳеҷ кара худованд бериск намекунад. То видеои оянда дар амони худо бошед. Boyuna gitmeden vardım ve savo da aynı. Araba neresi? Araba neresi araba? Tabii. Ne yaşarsın serpaç. Yok hayır çıkana. Abi canım estim. Yok borçlu yok. Ya araba çıkamıyor buraya gelmesin. Hoş bol rekini var böyle bak ya. Bol rekini böyle. Ay kime baça? Ha. Yani ma bir adam ma bir Şuraya ki. Baça. Bırak bak ayak bırak. Yok. Paço. Şuraya ki. Bırak bak ayak bırak. Yok. Paço. Ata ol.
Ay baktı. Bu bayağı. Biraz kardeş.